La pluie martelait le toit de la vieille Peugeot comme un accusateur impitoyable, et je serrais le volant si fort que mes jointures blanchissaient. Cédric, assis à côté de moi, avait les yeux rivés sur la route déserte de la campagne normande, mais je sentais son regard peser sur mon silence comme une lame. Tu sais, Lucas, papa n'a jamais été le même depuis la mort de maman. Et maintenant, cette lettre il faut que tu l'aides. Toi seul peux le faire. Ces mots, prononcés d'une voix brisée dans le café enfumé de Montmartre 3 jours plus tôt, m'avaient traîné jusqu'ici, au cœur de cette nuit d'octobre où les fantômes des hivers passés semblaient se réveiller. Je n'étais pas psy, ni détective, juste un graphiste freelance de 32 ans qui avait fui Paris pour une vie discrète à Lyon, hanté par mes propres ombres. Mais Cédric, mon ami d'enfance, mon frère de cœur et peut-être plus, dans ces nuits d'adolescence où nos corps s'étaient frôlés sans oser, on m'avait supplié. Papa cache quelque chose. Une lettre anonyme, des nuits blanches. Aide-le, Lucas. Pour moi. Je garai la voiture devant la grille rouillée du manoir familial des Duval, une bâtisse du XVIIIe siècle qui se dressait comme un reproche architectural contre le ciel bas. Tristan Duval, le père de Cédric, architecte renommé qui avait restauré Alphes de Paris après la guerre, nous attendait sur le perron, silhouette voûtée enveloppée dans un pardessus élimé. Ses yeux, d'un bleu perçant qui avait fait chavirer des générations, étaient creusés par l'insomnie. « Merci d'être venus, les garçons », murmura-t-il en nous serrant la main, la sienne tremblante comme une feuille d'automne. Et là, dans ce simple contact, je sentis le poids d'un secret qui n'était pas le sien seul. Nous entrâmes dans le salon aux meubles lourds de souvenirs, portrait jauni de la famille, une cheminée où crépitait un feu faiblard, et sur la table basse, cette enveloppe Kraft déchirée qui avait tout déclenché. Cédric s'assit en face de son père, ses épaules larges tendues sous sa chemise Oxford, et me lança un regard suppliant. « Papa, raconte à Lucas. Il saura t'aider. » Tristan hésita, ses doigts fins pianotant sur le bois ciré, puis il poussa l'enveloppe vers moi. À l'intérieur, une lettre manuscrite, encre noire et très rageur, « Tu as cru pouvoir enterrer ton passé, Tristan? Ton amant attend toujours dans l'ombre. Révèle-toi, ou je le ferai pour toi. » Le mot « amant » frappa comme un coup de poignard. Tristan, veuf depuis 15 ans, pilier de la bourgeoisie parisienne, père exemplaire à un amant? Je relevai les yeux, et vis dans son regard une terreur mêlée de soulagement, comme si prononcer ces mots à voix haute les rendait enfin réels. C'est une folie, Lucas. Une calomnie. Mais et si? Sa voix se brisa, et Cédric bondit, renversant sa tasse de thé. Papa. Qu'est-ce que ça veut dire? Un amant? La pièce sembla rétrécir, l'air chargé d'électricité, et je me surpris à poser ma main sur l'épaule de Tristan, un geste instinctif qui le fit tressaillir. Cette nuit-là, tandis que Cédric ronflait dans la chambre d'enfant qu'il n'avait pas touchée depuis l'université, je veillais avec Tristan au salon. Le feu mourait lentement, et il parla enfin, voix basse comme un confessionnal. Son mariage avec Élise, la mère de Cédric, avait été un arrangement d'amour filial, mais pas charnel ou une façade pour un monde qui ne pardonnait pas les écarts. Dans les années 70, à l'ombre des barricades étudiantes, Tristan avait aimé un homme, Julien, un peintre aux yeux verts et au rire qui résonnait encore dans ses rêves. Ils s'étaient rencontrés lors d'une expo à Beaubourg-Naissant, corps enlacés dans l'atelier sombre, promesses chuchotées sous les toits de zinc. Mais la peur, la famille, la carrière, la société avaient tout brisé. Julien était parti pour New York, emportant le cœur de Tristan, et la lettre anonyme provenait sans doute de lui, ou de son fantôme. Je l'ai trahi, Lucas. Pas par malveillance, mais par lâcheté. Et maintenant, ce chantage il veut que je dise la vérité à Cédric. Les larmes coulaient sur ses joues ridées, et je me sentis déchiré, compassion pour cet homme brisé, et une jalousie irrationnelle pour ce Julien qui avait touché ce que je n'osais même pas effleurer. Car oui, depuis des années, Tristan m'avait fasciné pas comme un père, mais comme un mirage, un homme dont la grâce contenue masquait une tempête. Cédric m'avait toujours taquiné là-dessus, tu regardes papa comme si c'était une œuvre d'art. Et maintenant, cette révélation me plaçait au bord d'un abîme. Le lendemain, nous fouillâmes la maison à la recherche d'indices. Cédric, furieux et blessé, accusait son père de mensonge, Tristan, stoïque, refusait de nier. Moi, coincé entre eux, je trouvais dans le grenier une boîte de photos jaunie, Tristan jeune, bras autour d'un inconnu aux cheveux bouclés, regard complice qui transperçait le papier. Et une lettre de Julien, datée de 1985, mon amour, Paris t'a volé à moi. Reviens, ou laisse-moi te haïr.
Mon cœur se serra, c'était plus qu'un secret familial, c'était une vie volée. Les jours suivants s'étirèrent en un brouillard de tension, le manoir Duval devenant un théâtre où chaque regard était une réplique lourde de sous-texte. Cédric, mon ami si solide, craquelait comme une façade sous la pluie, il m'accusait de complaisance, moi qui écoutais Tristan sans le juger. Tu le défends, Lucas? Comme si c'était normal, cette double vie, hurla-t-il un soir, dans la cuisine où les casseroles cuisaient un ragoût oublié. Ses yeux, si semblables à ceux de son père, brillaient de larmes retenues, et je me surpris à le prendre dans mes bras, son corps raidi contre le mien. C'est pas une double vie, Cédric. C'est une vie brisée par le silence. Laisse-moi l'aider. Pour toi. Tristan, lui, s'ouvrait comme une fleur nocturne. Nous marchions le long des falaises normandes, vent salé fouettant nos visages, et il racontait, les nuits volées avec Julien dans les cabarets underground de Pigalle, où la musique jazz masquait les baisers, les matins de culpabilité, rentrant chez Élise avec l'odeur de tabac froid sur la peau. J'étais jeune, Lucas. Paris des années 70, c'était une bulle. Mai 1968 avait ouvert les portes, mais pas pour nous. Les gays étaient des parias, des rumeurs. J'ai choisi la sécurité. Et j'ai perdu l'amour. Sa voix se perdait dans le cri des mouettes, et je sentais mon propre secret bouillonner, mon attirance pour les hommes, niée depuis l'adolescence, refoulée dans des fleurs hétéro-tièdes. Cédric avait été mon premier baiser, maladroit et ivre lors d'une fête au lycée, mais nous avions ri, enterré ça sous l'amitié. Un après-midi, alors que Cédric était rentré à Paris pour consulter un avocat, pour traquer ce salaud de chantage, grognatait-il, Tristan me montra son atelier. Des plans d'architecture inachevés jonchaient la table, esquisses de ponts et de tours qui semblaient hurler leur incomplétude. J'ai toujours dessiné pour reconstruire ce qui est brisé, dit-il, crayon en main, traçant une ligne fluide qui évoquait un corps en mouvement. Nos mains se frôlèrent, et l'air crépita. Et toi, Lucas? Qu'est-ce qui te brise? Sa question me transperça, et sans réfléchir, je murmurai, la peur de l'aimer, vraiment. Il posa le crayon, ses yeux plongeant dans les miens, et pour la première fois, je vis non le père de mon ami, mais l'homme, vulnérable, désirant. Ce soir-là, la lettre arriva par coursier, plus menaçante, révèle-toi à ton fils, ou des photos atterrissent chez le Figaro. Ton secret gais n'est plus le tien. Tristan blêmit, et Cédric, rappelé en urgence, explosa, papa, dis-le. T'es gay? T'as trompé maman avec un mec? La dispute éclata comme une tempête, mots assassins fusant en trahison, mensonges, hypocrisie. Je tentai de calmer le jeu, mais Cédric se tourna vers moi, et toi, t'étais au courant? Tu couvrais ça depuis des années. La douleur dans sa voix me lacéra, et je réalisai, il avait toujours su, pour moi. Nos nuits d'adolescence n'étaient pas oubliées, elles étaient une plaie ouverte. Dans la confusion, Tristan s'effondra, confessant tout, l'amour pour Julien, la vie cachée, les regrets. Cédric s'enfuit sous la pluie, claquant la porte, et je le poursuivis jusqu'à la plage, où les vagues léchaient le sable comme des langues affamées. « Pourquoi tu me protèges, Lucas » cria-t-il, dos à la mer, « parce que je t'aime, idiot. Et parce que ton père aussi mérite l'amour. » Les mots m'échappèrent, et il se figea, puis m'attira contre lui, nos lèvres se trouvant dans un baiser salé par les larmes et l'océan. C'était rageux, désespéré, un mélange de fraternité et de désir refoulé. Mais au fond de moi, une voix murmurait, « Et Tristan ?» De retour au manoir, l'atmosphère avait changé. Cédric, épuisé, serra son père dans ses bras pour la première fois depuis des années. « Je te pardonne, papa. Mais dis la vérité au monde. » Tristan hocha la tête, résolu, et moi, je sentis le sol se dérober, mon propre secret, mon amour naissant pour ces deux hommes, menaçait de tout engloutir. Nous décidâmes de traquer Julien. À travers des contacts anciens, Tristan retrouva sa trace, un galeriste à Montparnasse, vieilli mais toujours flamboyant. Rendez-vous fixé dans un bar à absinthe, où l'air était saturé de vices et de souvenirs. En entrant, je vis Julien, cheveux grisonnants, yeux verts encore vifs, un sourire carnassier. Tristan, mon beau fantôme. Et qui est ce jeune Adonis? Ton remplaçant, ricana-t-il, mais son regard trahissait la douleur. La confrontation fut un duel verbal, accusation, regret, aveu. Julien avoua le chantage non par vengeance, mais par amour blessé. Tu m'as laissé pourri à New York, Tristan. J'ai traversé le sida seul, vu mes amis mourir. Et toi,
Tu construis des cathédrales en France. Tristan pleura, et Julien s'effondra avec lui, leurs mains se liant comme autrefois. Cédric et moi assistions, muets, à cette résurrection d'un amour mort-né. Mais au milieu des larmes, Julien glissa, « Et ton fils ? Il sait pour l'autre ? » L'autre ? Tristan pâlit, et le secret enfoui remonta. Avant Julien, il y avait eu un autre, un amour fugace avec un étudiant nommé Marc, qui avait fui Paris après un scandale. Et Marc était le grand-oncle de Cédric ? Non, pire, les liens familiaux se tordaient en un nœud gordien. La révélation de Julien propulsa notre quatuor dans un tourbillon parisien, où les rues pavées devenaient labyrinthes de mensonges entrelacés. Nous louâmes un appartement haussmannien près de la place des Vosges, prétexte à une enquête discrète, mais en vérité, un refuge pour panser les plaies. Cédric et moi, après ce baiser sur la plage, naviguions en eau trouble, nos nuits étaient chargées de caresses hésitantes, corps entremêlés sur le canapé-lit, mais l'ombre de Tristan planait, accusatrice. « Tu l'aimes encore, hein » murmura Cédric un matin, sa tête sur mon torse, tandis que la lumière filtrant des volets caressait sa peau. Je ne répondis pas, mais mon silence fut éloquent. Tristan, galvanisé par la retrouvaille avec Julien, se lança dans une quête effrénée, lettres jaunies exhumées d'archives personnelles, appel à d'anciens amants épars comme des feuilles mortes. Il découvrit que Marc, son premier amour des années 60, n'était pas un fantôme anonyme, mais un cousin éloigné d'Élise, un lien incestueux par alliance, qui avait forcé le silence éternel. J'ai aimé dans l'ombre de ma propre famille, Lucas. C'était du poison. Me confia-t-il lors d'une promenade au jardin des Tuileries, où les statues marmoréennes semblaient juger nos pas. Sa main effleura la mienne, un instant suspendue, et je sentis le désir me submerger. Cet homme, avec ses rides comme des cartes au trésor, représentait tout ce que j'avais fui en moi. Julien, redevenu allié malgré la rancune, nous guida vers des cercles underground, le duplex, ce bar gay mythique où les murs suintaient d'histoires non dites. Là, sous les stroboscopes tamisés, Tristan raconta son passé à un cercle d'inconnus, voix chevrotante se muant en torrent libérateur. Cédric, à mes côtés, serrait mon genou sous la table, jaloux et protecteur. Il vole la vedette, ton Tristan, souffla-t-il, aigre. Mais je voyais la guérison, Tristan riait, corps relâché, et Julien, à son flanc, posait une main possessive sur son épaule. Le conflit éclata lors d'un dîner arrosé de Bordeaux chez Julien, atelier surplombant la scène. Les verres teintaient comme des avertissements, et au dessert, Cédric lâcha la bombe, « Papa, j'ai fouillé tes papiers. Marc c'était le frère de grand-mère Élise. Tu as couché avec ton beau-frère » Le silence tomba comme une guillotine. Tristan se décomposa, Julien ricana nerveusement, et moi, je bondis pour défendre, c'était l'époque, Cédric. La répression, la loi. Mais mon ami, blessé au vif, m'accusa, « Et toi, Lucas ? Tu savais ? Tu baises avec mon père dans mon dos ?» Les mots fusèrent, et Julien, pour désamorcer, avoua son propre rôle, il avait écrit les lettres non seul, mais avec un complice, un neveu de Marc, cherchant vengeance pour un legs familial contesté. La trahison s'épaissit, ce neveu, Antoine, était un rival professionnel de Tristan, architecte ambitieux qui haïssait l'ombre du maître. Le chantage n'était pas amour blessé, mais cupidité pure. Nous confrontâmes Antoine dans son bureau du Marais, nuit noire où la tour Eiffel scintillait comme un œil moqueur. Il nia d'abord, sourire carnassier, mais sous la pression aux photos irréfutables brandies par Julien, il s'effondra. « Vous, les vieux pédés, vous avez tout bloqué pour nous, les jeunes, cracha-t-il, et Tristan, d'un calme olympien, répondit, « Non, Antoine. C'est le silence qui bloque. Et je vais le briser. » Mais le vrai coup de poignard vint plus tard, dans l'intimité de l'appartement. Cédric, ivre de vin et de rage, me plaqua contre le mur, choisi, Lucas. Moi ou lui. Ses lèvres écrasèrent les miennes, possession fiévreuse, et je cédai un instant, corps répondant au sien comme à un appel primal. Mais au matin, honteux, je fuis vers Tristan, qui m'attendait au Louvre, devant la Vénus de Milo. Je t'ai vu grandir, Lucas. Et je sais ce que tu ressens. Moi aussi, j'ai aimé Cédric pas comme un fils, mais comme un écho de ce que j'ai perdu. L'aveu me frappa, inceste émotionnel, tabou des tabous. Tristan avait projeté sur son fils l'amour refoulé pour Julien, et maintenant, sur moi. Le cœur en miettes, je rentrai, trouvant Cédric en larmes, une valise à ses pieds. Pars, si tu veux lui. Mais ne reviens pas, la porte claqua, et Paris, ville lumière, devint tombeau.
L'hiver s'abattit sur Paris comme un linceul, flocons dansant sur la Seine gelée, et je me noyais dans l'alcool et les nuits solitaires. Cédric avait coupé les ponts, son numéro bloqué, ses posts Instagram rares, stoïques comme des coups de couteau. Tristan, lui, poursuivait sa rédemption, interview au Monde, où il clama son homosexualité enfouie, déclenchant un tollé médiatique. Je ne suis pas un héros, juste un homme qui a menti trop longtemps, dit-il à la caméra, yeux humides. Julien à ses côtés, main dans la main, ils incarnaient un coming out tardif, beau et brisé. Moi, exclu de ce tableau, errais comme un fantôme. Un soir, au pied de Montmartre, je croisai Antoine, le traître repentant. Il avait tout avoué à la police, évitant la prison par un chèque anonyme à une asso LGBT. Duval m'a pardonné, gamin. Et toi, railla-t-il, cigare aux lèvres. Sa question me hanta, pardonner quoi? Ma lâcheté, mon amour triangulaire? Je rentrai, ivre, et composai le numéro de Cédric, voicemail froid, laisse-moi tranquille, Lucas. Tu as choisi. Les semaines passèrent en cauchemar éveillé. Tristan m'appela, voix rauque, viens au manoir. Cédric est là. On doit parler. Le voyage en train fut un purgatoire, paysage flou comme mes émotions. Au manoir, la neige couvrait les toits comme du sucre glace, et il m'attendait au salon, face à face, feu dans la cheminée jetant des ombres dansantes. Cédric, amaigri, yeux cernés, me toisa, papa m'a tout dit. Ton regard sur lui, depuis des années. Et le mien sur toi. Tristan, serein, ajouta, nous sommes une famille brisée, mais pas irrécupérable. J'ai aimé Julien, oui. Marc, oui. Mais Cédric c'était admiration, pas désir. Et toi, Lucas, tu es le pont. La discussion dura des heures, confession cascadant comme une averse, Cédric avoua son bisexuel refoulé, masqué par des conquêtes féminines, moi, mon amour pour eux deux, non charnel pour Tristan, mais filial et admiratif, fraternel pour Cédric. C'est pas de l'inceste, c'est de l'amour mal canalisé, murmura Tristan, sage comme un confesseur. Mais le vrai choc vint quand Julien débarqua, valise en main, je repars à New York. Tristan, tu restes ici, avec ta vie. Mais libère-toi vraiment, épouse-moi, ou laisse-moi. Le choix de Tristan fut le nôtre, il refusa, optant pour l'authenticité solitaire. J'ai 40 ans de retard, mais je commence maintenant. Cédric, libéré, me prit la main, et nous? Notre baiser, cette fois, fut doux, exploratoire, un début, pas une fin. Pourtant, le climax guettait. Antoine, rongé par la culpabilité, organisa une expo calomnieuse, plan falsifié de Tristan, accusé de plagiat, avec sous-titre « L'architecte des ombres ». La presse s'empara, scandale enflamma Paris. Tristan, acculé, envisagea le suicide. Je le trouvai un soir, pilules alignées sur son bureau. Finir comme ça, dans la boue, suppliai-je, le serrant contre moi. Cédric arriva, et ensemble, nous le sauvâmes, appelant Julien qui rappliqua en jeté. La contre-attaque fut magistrale, Tristan, avec notre aide, organisa une conférence de presse au centre Pompidou, révélant les falsifications, mais surtout son histoire entière. Foule immense, flash crépitant, et au milieu, son discours, j'ai bâti des ponts de pierre, mais le plus dur est celui de la vérité. J'aime les hommes. J'ai aimé, perdu, regretté. Et aujourd'hui, je suis libre. Applaudissements tonitruants, Cédric en larmes à mes côtés, Julien hochant la tête, fier. Mais la trahison finale frappa, Cédric, dans l'euphorie, avoua un secret. Il avait couché avec Antoine, par vengeance, apprenant ainsi les détails du chantage. Pour te protéger, Lucas. Mais j'ai trahi papa. Le cercle se referma, douleur renouvelée. Le printemps fleurit tard cette année-là, cerisier du Luxembourg hésitant sous un ciel encore gris, miroir de nos âmes en rémission. La conférence de Tristan avait inversé le scandale, livre d'entretien s'écrivait, documentaire se tournait, et lui, devenu icône malgré lui, refusait la gloire pour l'ombre retrouvée. Julien, après un adieu larmoyant à Orly, s'envola pour de bon, laissant une lettre, tu m'as libéré en me refusant. Merci, mon fantôme. Tristan la relut 100 fois, sourire doux aux lèvres, et se lança dans une fondation pour les seniors LGBT, atelier gratuit où les anciens racontaient leur silence. Cédric et moi, nous reconstruisions pas à pas. Notre relation, née de cendres fraternelles, s'épanouissait en un amour mature, dîner aux chandelles rue de Rivoli, promenade main dans la main le long du canal Saint-Martin,
où les péniches glissaient comme des promesses. Tu m'as détruit, Lucas, en aimant mon père à ma place, confia-t-il un soir, allongé nu contre moi dans notre petit appartement du Marais. Mais tu m'as reconstruit, en m'aimant vraiment. Nos corps s'entremêlaient avec une tendresse nouvelle, cicatrices visibles mais guéries, tatouages discrets sur nos avant-bras, vérité, en calligraphie fine. Tristan nous visita souvent, figure paternelle apaisée, et les dîners familiaux au manoir redevenaient rituels, rire autour du pot-au-feu, anecdotes sur les folies de mai 1968. Un jour, il nous surprit enlacés sur le perron, et au lieu de jalousie, il sourit, « Vous êtes mon legs. » L'amour s'enchaîne. Antoine, lui, expia, stage communautaire, excuses publiques, et une étrange amitié naquit où il devint bénévole à la fondation, son cynisme érodé par la vérité. Le climax émotionnel survint lors d'une expo au Grand Palais, Tristan y présentait ses plans restaurés, mais avec un twist, chaque bâtiment annoté d'une histoire personnelle, le pont des Amants, pour Julien, la tour silencieuse, pour Marc. La foule applaudit, et au vernissage, Cédric prit le micro, « Mon père m'a appris la trahison, mais aussi le pardon. Et Lucas il m'a appris l'amour. » Il s'agenouilla, bague simple à la main, « Épouse-moi, dans cette ville qui nous a brisés et refait. » Les larmes coulèrent, oui, les rires fusèrent, oui, et Tristan, ému, nous unit symboliquement, mains sur nos épaules. Pourtant, l'ombre de la BKCH planait, Tristan, diagnostiqué d'un cancer précoce des poumons aux séquelles du tabac des nuits cachées, refusa les traitements invasifs. J'ai vécu dans le secret trop longtemps. Laissez-moi partir en lumière. Nous veillâmes, Cédric et moi, lors de ces derniers mois, voyage en Provence, où les lavandes violettes dansaient sous le Mistral, lecture de Proust au chevet, voix entrelacées. Sa mort, paisible dans le manoir, fut un adieu humain, libérez-vous, mes amours. Pour moi. L'enterrement, sous un ciel azur, réunit Paris entier au pas de deuil larmoyant, mais célébration, discours de Julien via vidéo, danse au duplex. Cédric et moi, mariés civilement depuis, fondâmes notre propre atelier graphique, thématique sur les histoires queer oubliées. Et dans les nuits calmes, quand le vent chuchote sur les toits de zinc, je sens Tristan, non comme un fantôme, mais un libérateur. Car ce que j'avais appris m'avait détruit, amour tabou, trahison familiale puis libéré, dans les bras de Cédric, sous les étoiles de France, j'étais enfin entier. Paris, ville de lumière et d'ombre, nous avait rendus immortels.